Siellä kysellään nyt kovasti sitä Oskarin arkea. Ei se vielä ole valmis. No laita vauhtia siihen, kyselevät kovin. Kuorrutus puuttuu. Arki. Nythän on pyhäpäivä, kun No nyt se Oskarin arki nopeasti. Siellä asiakas on aivan hermona jo. Ei se vieläkään. No mutta vauhtia nyt siihen. Bearnais. Bearnais. Se on kastikettu. Bearnais. Nopeasti nyt se Oskarin arki. Se asiakas lähtee pois, jos et sä nyt anna sitä annosta. Ei se vielä ole. No se kuolaa siellä jo ja on menossa pois, jos et sä anna sitä kiirettä nyt. Koristellaan Oi. vihanneksi. Ahaa. Ranskalaisillakin. Nyt se Oskarin arki! Oskarin arki, nopeasti nyt! Oi. Vihanneksi. Nopeasti nyt se asiakas ei enää kauan odota. Anna nyt se Anna. Oskarin arki! Oskarin arki! Ei anna. Oskarin arki! Oskarin arki! Pars. Oskarin arki! Ei pars. Munakois. Ei Oskarin arki! Oskarin arki! Peti. Oskarin arki! Ei Peti. Oskarin arki! Oskarin arki! Oskarin arki! Oskarin arki! Pitäisikö viiä, ettei jähy?